АллахӀ Дала вай шадерриге баккъала а кхоьллина ду, вай дукха а дуьйцу иза, ша цхьаъ вар. Хьо дӀахьаьжча, кху дуьнен тӀехь хӀара ю аьлла, гӀарч аьлла, дӀа а хӀоьттина, цхьаллиг цхьа бусалба пачхьалкх яц. ГӀарч аьлла дӀа а хӀоьттина. И хӀун ду? АллахӀ Дала вай дӀадуьйлалуш дийцина долу аятанна муьтӀахь ца хилар. «واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا». Тасалойла шу шен муьршах, декъа ма лойла. Аьлча, эцу ла илаха иллаллах тасалойла шу, цу тӀера декъа ма лойла шу. Цу тӀера декъа ма лойла шу. Цу тӀера бекъалуш бу, цундела хуьлуш ду и шадерриге. ХӀора шена хетарг воьду дела дӀа. Шена хӀара дика хета, хӀара маслахьатан хета, хӀара бегӀал хета. Амма ла илаха иллаллах ду хьалаайна дезаш. Цунна дуьхьал догӀуш долу муьлхха хӀума и дӀатоттуш хила дезаш ду. Ткъа иза ла илаха иллаллахьан шиъ рукн ю. И хаа дезаш ду, цуьнан шиъ богӀам бу, и шиъ бовза безаш бу. Дуьххьарлерниг иза الكفر بالطاغوت. ТӀагӀутах дӀахаьдда хьо. ТӀагӀутах дӀахеда хьо уггар хьалха. ТӀагӀутан чуьра араволу хьо, хьо цу чохь валахь уггар хьалха. Церан хьукмах, уьш безарах, царах хьекхаваларх, ширках, керстаналлах, мунапикъаллах, фасикъаллах, массо а хӀуманах дӀахеда хьо. Иллаллах, АллахӀна тӀе вогӀу хьо. Хьайна вовзарца, хьайна везарца, хьайн и доггах хиларца. Хьо ша верриге цунна муьтӀахь хиларца. Ислам бохург хӀун ду? Ислам бохург хӀун ду аьлча, дукхахболчарна, шаьш бусалба бу бохучу нахана ислам бохург хӀун ду ца хаьа. Ислам бохург иза ал-истислам. Аьлча, хьо ша верриге а муьтӀахь хуьлий, дӀахӀутту АллахӀана. Сайн лаа а лууш, со хьан лай хуьлу, со хьан лай волуш ву, суна ца лаахь, амма сайн лаа а лууш, хьо веза а везаш хьан лай хуьлу со. ХӀун боху ахь сан Дела олахь? Дала хьуна охьадехкина хьукмаш ду, хӀара де, хӀара ма де, хӀара хьанал ду, хӀара хьарам ду аьлла. Дала хьарам динарг хьарам долуш, хьанал динарг хьанал долуш, и тӀе а лоций дӀавоьду хьо. Хьо тӀаккха АллахӀан лай хили, хила ма везара. Цо хьуна хьо цхьаъ бен вацахь, шу итт бен вацахь, цуьнан ницкъ бу, хьуна цо пачхьалкх лур ю, хьуна цо латта лур ду. Хьуна баккъалла а пачхьалкх езахь, маршо езахь, латта езахь, шарӀаца ваха Ӏа лаахь хьуна, хьайн доьзал, хьайн кертан да волуш, тасало АллахӀан муьршах. ТӀаккха АллахӀ Дала шена, ша хьуна дош делла хьуна, ша хьуна дезарг лур ду, ахь ша бохург дӀахаьа. АллахӀ Дала бусалба долуш бен далар ма лойла вайна, тавхьидехь бен доцуш. والله أعلم. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.